94 nga benepisyaryo nga mga kalagsan ngan octogenarian nga nonagenarian na syudad han Borongan ang nakakarawatan ikaupat nga paghatag in cash gift tika nga national government agin dumara nga payout ha multipurpose gym motor pool barangay Campisaw hadton Oktubre 15. Ang mga benepisyaryo nga kalagsan nga octogenarian inaedad hin 80 ngan 85, samtang ang nonagenarian naman inaedad hin 90 ngan 95 nga nag-birthday han bulan han Marso kutob Hunyo tuig 2024 ngan Mayo kutob Hunyo tuig 2025. Ang kada benepisyaryo in kinarawat hin 10,000 nga ayuda subay han Republic Act of 11982 o Centenarians Act na nagtutugot hin mga benepisyo para han mga kalagsan nga naedad hin 80, 85, 90 nga 95. Sumalakan Helda Rodiles, focal person for senior citizen, ang CSWDO, tikang han Marso tuig 2024 nga daya na nga bulan in maabot na ha 231 nga mga octogenarian nga nonagenarian ang nakakarawatan na sabi nga ayuda pinansyal. Dugang paniya kada bulan na karawat an ira buhatan, hin aplikasyon na 2 o 3 ka bulan antes an ira kaadlawan. Tika nga syudad han Borongan, Mailing Katubay, Eastern Samar News Service.